Oh ditiru sasude Jaladam bene di batana sumurung sian saluhut naroha Imana mangaramoti hati-hati doh pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom manginang, selamat hari Minggu, selamat beribadah bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang bisa beribadah, Tuhan memberkati. Dan bagi yang tidak bisa beribadah hari ini entah karena situasi apapun yang sedang kita hadapi, doa kami kiranya Tuhan menyertai kehidupan Bapak Ibu Saudara-saudara. Dan selamat Advent kedua amanginang, mari kita tetap mengeradi diri, lahomanomunomu haroroni Tuhatta Yesus Kristus sipaluai, sai diperrohai Tuhani mahamu salhutna. Tatangi homahatani Tuhatta barita nauli dihita, Filipi sada ayat 7 sahat 10 sada. Mauliate hudok tu debatakku ganup huingot hamu, totong manang sadihari pe hutangyak kon hamu sudina. Sian las nirohakku do huula tangyaki. Ai huingot saur muna tu barita nauli sian mulanai sahak rodinoain. Apala omma pos nirohakku. Naung upuka ulau nadinggan di bagasan hamu. Patuluson ni idoi sahak rodi ari ni Kristus Yesus. Tamado songo nirohakku mida hamu sude. Ala na di bagasan rohakku hamuna. Airak partohap dia siniroha na tuawido hamu saluhukna dinatar hurungi au. Nang dinahutariason jala huodolhon barita nauli'i. Ai debatado saksiku dibalgani sihol humida hamu sude. Mangihutton pangasi ini Kristus Yesus jala oddo hupangido. Naing malam sumurung holong nirohamuna. Marurat di parbinotoan doho dinasa panibangon partodion. Laho manakasi narumik kodi. Asa polin hamu. So Tuhan saha rodi ari ni Kristus. Asa ramo samu marparbue hati goran. Marhite-hite Yesus Kristus. Bahen hasangapon jala puji-pujian di debata. Demikian pembacaan firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, di minggu Advent kedua ini kita disapa oleh sebuah surat penggembalaan yang disampaikan oleh Rasul Paulus kepada jemaat di Filipi. Akadia do nanaing siha nguluhonota, sian surati siap barita naulia kamanginang, naparjolo takasta tabigi didok Apostel Paulus, mauleante hudok tedewataku ganup huingot hamu, ai huingot saur muna di barita nauli. Hami pia manginang dohonon nami do totong mauliate tu debata mangingot hamu akka ruas ni huria akka na biru-biru pinarmahan nana say ringgas manangihon huhut makanguluhon hata ni debata dingulumuna siganupare ditongani keluarga nang masyarakat pe. Ai didok mertua do akan atu mangihon hata ni debata jala naupiapsa. Mari kita senantiasa memuji-muji Tuhan dalam kehidupan kita. Yang kedua, takasta bege dido Apostel Paulus disi hutangyak kok kamu jala sian las nirohakku do huula tangyaki. Asa di masa-masa ni advenona manginang lam sumurung mahita mangulu di bagasan ngulu partangyangon akka manginang. Unang salpu sadari sojolo martangyak kita pasahat to diri ngulutta keluargata yanak kota rodi akka usahata tu debata. Asa toto kita manginangate mangulu di bagasat tang yang masih tangyangan. Asa daruli asiniroha hita di perdalanan ni ngulu tau. Yang ketiga Bapak Saudara-saudara, takas tabege pabua namar tangyang do Apostel Paulus ditangyak kod do hurie. Akka ahado pangiduan na tu debata maradopon hurie akka manginang. Asalam sumurung holong nirohamuna. Ninna do diturpuhia tiak kamanginangate. Di ayat sia do ayat 10 naing malam sumurung holong nirohamuna. Maka di masa-masa Advent ini Bapak Ibu Saudara-saudara, mari kita semakin giat semakin giat kita melakukan kasih, melakukan ngulu para sinirohaon, semakin giat kita memberi, membantu, menolong dan lain sebagainya. Sebagai tanda bahwa kita senantiasa mengerade diri dalam menyambut kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus. Mengerade palito dohok minyak.
alai dakkola palito si paradion, alai dohok do miakia manginangate, maka semakin giatlah lam sumurung mahoinang mangulahon akkana dinggadda unang akkana sodinggani, lam sumurung mahoamang mangulahon akkana tama unang akkana sotama beulahon dinguluon, asa badiaho, asa badiahi tamanomunomu haroron itu hatta Jesus Kristus si baluai. Yang kedua, dipangido Apostel Paulus do tu debata di tangyangna, asa marurat na sida di parbinoto at do panibango partodion. Di bahasa Batak tagaris bawah ya manginang partodion. Ahadona ni dok na disi, asalam malohi tamanginang. Manibangi saluhu akana masa di nguluta, mangihutton pamering ni toddin debata, unang be pamering ni si malolongo na manginangate. Songon nani dok ni epistel di Pesalme 20 pati, naso paihutton naso hasia. Unang ihutton naso hasia mang, unang ihutton naso hasia inang, unang apini dongam una marsala, unang apini dongam pangalahoni dongam naso denggan, alai unang uhumi, unang burai, alai tangyakom ma. Jala unang ihutton nakana si songoni, ate dang siapina nakana sala, alai dang si uhumuhumon. Asalam maloma hoinang, ya, manirang nadinggad doh naroa lam maloma ho amang mamering dia na tama doh nasotama asaboha asa unang hasurahak kita nedok ni Apostel Paulus so partu hak kamu ya manomu haroro ni Kristusi asa marperbuihon hati goram mahita kamangina lam sumurung mahita mangulahon akkana dinggad di pardalanan ningolu taon maloma hoy nang pangido asin rohani debata jala molo tu ngadongpe akaparu kilo nakasih taonon na tadopi di nguluto noaing di masa-masa ni Advenon. Semakin bijaksanalah Bapak Ibu Saudara-saudara dalam menyikapi, dalam memahami setiap persoalan yang sedang terjadi dalam kehidupan kita. Asa unang hasurahak kita kamangina. Supaya kita tidak bercela, tetapi kita senantiasa hidup kudus. Kedua hal tadi, doa Apostel Paulus yang disampaikan kepada Tuhan mengajak kita untuk senantiasa hidup kudus. Parangehom mahabadioni, songod dia do habadioni, marhadaulaton jala marhabiaran mida debata. Di baheni amanginang di pasu-pasu tu hatta mahamu di bagasan ngulumuna mangarari mahita tatong manomunomu ari ni Kristus laho paduaho kita sien gonggoman ni hamadiani sien gonggoman ni sibulisi. Tuhan memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara. Mari kita menyanyikan bukuet di nomor 265 ayat 2 dohot ayat 3. Laos imadas das honu
audisi hasiani rohamma au pardosana maluai diperbadiai dibatasi pardamai mahamuga bisundingkan jala diramoti marohanang pikiran muna ya sohasurahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si baluai. Amin.